Pi nwng tamo bagwi tini je koktwma thumnai rok bai ringna nangkha? Ani sori hamya wngwi ang hamna muchungwi lukurokni saiyo sanna bagwi ang kisa nangmani hwnkhe. Oh. Bo bahai nini sori hai wngmani do sai, bwswk rok balok khwna bo? Ano 1.5 bosor wngwi tongkha. Doctor rogo nwng na naijakha? Doctor naijakha. Tamo rok hinwi sa doctor naijak phuru khe? Doctor rok ano kunu jinis saya, sudu thyroid hinwi simi sao. Tei kunu saya da? Hwnkhe nono bithi chamani pore bithi rok borok rw rohorkha? Bithi hok masi bithi chakha tei bari. Oh, borok je swimani bai no bithi paichamani abo tei baro ta? Oh, boro boro nwng thangwi naijakha? Ang Agartala bo naijakha, Khowai bo naijakha. Hwnkhe tabuk je nono je nini mo sak hamya tongmani bagwi nwng Tripura hasteni joto lukurok kha gwnang maya nwng tamo kok sanai? Ano kha gwnang maya gwnang rok kisa chubachu sanjago ta ang naijaknani banchina muchungo, ani bwsai bo kwrwi, ani bwsa masa ang thwi thangkha, ani bwsa sa bai tongnai, samung si khai chao ang. Nini bwsai thwimale bwswk rok balok khwna? Ani bwsai thwimani, ani cherai 6 bosoro thwimani, ta ani cherai 13 bosor wngkha hwnkhe. Hwnkhe nini nukhung rok khe tabuk sabo chalogwi tong obo? Ang kosto khaino iko chala ani cherai bati rok bogo. Nini cherai bati rok bogwi cha tongjak na? Jaga kisa tongo bo phalwi naijakha. Kwrwikha. Ani cherai ma poriliya school. Bwswk jora porikha nini cherai? Class 9 no. School ma thangliya ta. Class 9 jora pori yakarwi ma rikha ta na? Iko school bondo hwnkhe porikha, porikha o simi thangwi rikha. Poraiwi ma poriya kunu bwlaiya. Ang omono kisa chubachu rok sanjago, ang banchina muchungo ani bwsa. Nono agi rogo je nono kamini member chairman kebo nono phaiwi rogo chuba chubakha? Ano kamini member chairman do chubaya, iko oroni no Gautam bo ano chanda rok khaiwi ano rang rok rikha, o bai ang doctor naijakha. Rajesh Tripura bai. Oh, hwnkhe doctor he nwng mane doctor kaham bai naijakna bagwi lukurokno chubachu san ta? Baire rogo kisa thangwi naina muchungkha ta. Oh. Nwng bo buhai kheno sak ham mane kaham khe tongna muchung hai ba? Ang khwtwi phenai phenai ma yoklai tongo. Bukhuk rok tight tight, khwtwi rok ani omo bukhuk rok jotono tight tight tongo, yakung yak rok jotono tight tight khe dukhlaio. Oh, nini nongni ration card khe APL de BPL? BPL. BPL na? Oh. Hwnkhe pison mo para hwnkhe tamo para mo? Champahor, Nailabari. Oh, Champahor Nailabari na? Bo ponchayat bai khopjak? Chini Poschim Tokchaya ponchayat si. Oh, pini mung khe? Ani bumung Nibarani. Oh.